Æja, svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Já, bara vonbrigði. Ætlum við að vinna þennan leik og hérna, það gekk ekki getur. Þetta var nú mjög jafn leikur svona fram í restina. Já, já, við ætlum að vinna þetta. Það var klárt. Þannig að, en ég meina, þeir skora bara mikið, 94 stig. Þannig að, jákvætt úr þessu leik er að sóknin er að batna hjá okkur. Jónas er að koma tilbaka og það munum miklu. Þannig að við munum klárlega að taka leiki og við erum ekki liðið sem er að leiðinni niður, það er pottjétt. Við höfum allan að spila með skoðum í kvöld, þá lítur allt út fyrir að við ætli ekki að falla niður í aðra. Nei, það er ekkert í boðið í okkur. Við ætlum bara að hérna fara í hvert einasta leik til að reyna að vinna, saman hvort það er Hamar, Haukar eða eitthvað annað. En við vitum það að þetta verður erfitt, við náttúrulega erum bara þannig séð svona bumbubolta lið og æfum tvisvar í viku og höfum bara gaman að þessu sko, þannig að en fyrst og fremst að hérna eins og sé reyna á gaman að þessu og fara í hvert einasta leik til að vinna, eitthvað svoleiðis. Eru með reynsluna? Já, það eru strákarnir sem hafa reynslu, það er alveg klart. Þannig að og vita hvað það er, skilur að vinna og tapa og allt þetta og hafa við unni fyrstu deild, margir á það. Þannig að alltaf var 4-5 hafa unni fyrstu deild, þannig að... En svona með hvernig fyrsta deildin hefur farið af stað, fyrstir hún vera eitthvað jöfn? Hún er rosalega jöfn, en ég persónulega held að þetta verði Hamar og Haukar sem verða þetta í fyrstu tvei. Síðan verður þetta Breiðablik Valur, það er svona mín reynsla, þessi svona Hamar Haukar verða þarna í fyrstu tveim, síðan verða Valur og Breiðablik svona þarna og eftir þeim eitthvað, þó veit maður ekki. En ég er ekki að, ég FSU höttur eiga svolítið í land til að ná held í þessum fjórum liðum alltaf. En Augnablik ekki á meðal tveggja neðstu? Nei, við verum að reyna að sleppa það. Takk fyrir.